Никита Бичурин ӑсчах ҫуралнӑранпа 245 ҫул ҫитнӗ май республикӑра Пӗтӗм тӗнчери наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Икӗ куна пынӑ ӗҫлӗ тӗлпулӑва хутшӑнакансем Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, наци библиотекинче Иоакин Фатте еткерлӗхӗ ҫинчен калаҫрӗҫ. Тӗрӗссипе, мухтавлӑ ентешӗмӗр ҫинчен паянлӑха Чӑваш Ен те, Раҫҫей те, Китай та кирлӗ таран пӗлмест-ха. Анчах вӑл тӗнче шайӗнчи пысӑк сума тивӗҫлӗ ҫын иккенне Мускавпа Питӗртен, Улан-Удэрен, Пекинран килнӗ тӗпчевҫӗсем пурте аван ӑнланаҫҫӗ. Педагогика университечӗ ҫакӑн пек конференци тӑваттӑмӗш хут ирттерет. Чӑваш ялӗнчен тухнӑ Никита Бичурин Иакинф ят илнӗ вырӑс православи чиркӗвӗн архимандричӗ 19-мӗш ӗмӗрте мӗнле паллӑ ӑсчах китаевед пулса тӑма пултарни пуриншӗн те интереслӗ. Ҫут тӗнчене аслӑ миссипе ҫуралнӑ ача нимле йывӑрлӑха та парӑнман, чӗрӗ те ҫутӑ ӑслӑскер хӑйӗн ҫулӗпе пӗр пӑрӑнми утнӑ. Шӑпи те ӑна кирлӗ ҫынсемпе тӗл пултарса аслӑ ӑслӑлӑх тӗнчине илсе ҫитернӗ. Никита Бичурин еткерӗ Вӑтам Азипе Китайри этнополитика юхӑмӗсен историйӗн контекстӗнче конференцие хутшӑнакансем икӗ ӗмӗр каялла ӑс-тӑнӗпе, пӗлӳ енне ӑнтӑласлӑхӗпе тӗлӗнтернӗ чӑваш ывӑлӗ ҫинчен ҫӗннине нумай пӗлчӗҫ. Ҫак тӗллевпех йӗркеленнӗ те кӑҫал пирӗн республикӑра Раҫҫейпе Китай туслӑхӗн пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗ. Ҫак общественнӑй организацине пирӗн вӗрентӳ институчӗ те, педагогика институчӗ те, наци библиотеки те, музейсем те, Марпасад районӗнчи ӗҫченсем те ҫав обществӑна эпир кӗтӗмӗр. Вара ҫак пӗр ҫак общество тунӑ хушӑрах ҫак учредительнӑй собранинчех эпир ҫак конференцине пӗрле ирттересси пирки калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫак пӗрремӗш пысӑк ӗҫ эпир пӗрле пуҫтарӑнса тунӑ ҫак общество, обществӑн пирӗн регионти пайӗ тунӑ ҫак ӗҫ вӑл. Наци библиотекинчи тӗлпулу та анлӑ иртрӗ. Вулавӑш ятарласа кӗнеке куравӗ йӗркеленӗ. Кунта мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн ӗҫӗсемпе те, ун ҫинчен ҫырнисемпе те паллашма пулать. Раҫҫей ӑслӑлӑх академийӗнчен килнӗ Юрий Черный, йӗркелӳҫӗсенчен пӗри, Бичурин еткерне ҫӗклесси маншӑн шӑпа йыхравӗ пулса тӑрасса туятӑп, тет. Философи наукисен кандидачӗ, чаплӑ ҫынсен кун-ҫулӗ ярӑм валли пирӗн Бичурин ҫинчен вӑл ҫуралнӑранпа 250 ҫул ҫитнӗ тӗле кӗнеке ҫырса кӑларасшӑн. Пекинран килнӗ Инь Бинь профессор Раҫҫейпе Китайӑн гуманитари хутшӑнӑвӗпе аталанӑвӗн центрне ертсе пыракан ӑсчах пирӗн ентеш пирки Китай культурин Раҫҫейри хӗвелӗ тет. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ лартнӑ «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектакле пӑхнӑ хыҫҫӑн унӑн ӗмӗт ҫуралнӑ. Ӑна Китая илсе кайса кӑтартмалла. Сӑмах май, пирӗн академи драма театрӗ иртнӗ ӗмӗрте Никита Бичурин ҫинчен икӗ хайлав лартнӑ-мӗн. Ку спектакле республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе пӗлтӗр сцена ҫине кӑларнӑччӗ. Тӗп рольте икӗ артист. Ҫамрӑк чухнехи Бичурина Евгений Урдюков вылять, ватӑ чухнехи Геннадий Медведев чӑваш халӑх артисчӗ. Пӗрремӗш пайӗнче Бичуринӑн Раҫҫейри пурнӑҫӗ ҫинчен, иккӗмӗш сыпӑкӗнче Китайри тапхӑрӗ пирки кӑсӑклӑ каласа кӑтартнӑ. Епле сӑпайлӑ вӑл. Чӑваш пекех тӗл пулнӑ май пуҫне пӗкет текех. Сан ҫуттупа ман ҫуталасчӗ тет. Театрта ӗҫлекен хальхи ӑру ҫак ӗҫе тытӑнни, ҫак образ Никита Яковлевич Бичуринӑн сӑнарне ҫӗнӗрен пӑхса тухни хӑй вӑл пӗлтерӗшлӗ. Ӑслӑлӑхпа тӗн хушшинчи шалти кӗрешӳ Бичуринӑн трагедийӗ. Ҫак тӗп йӗре вӗҫне ҫитиччен тытса пынӑ та спектакль режиссерӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Наталья Сергеева. Пурте анраса кайса пӑхса лараҫҫӗ. Ҫав тери килӗшнӗ, Китайран та килнӗ. Питӗр хулинчен те килнӗ ҫынсем пурне те килӗшнӗ, пурте тав тӑваҫҫӗ, пурте кӑмӑллӑ. Ҫав, ҫав вӑхӑтрах, тен, ӑҫта та пулин илсе каясшӑн, чӗнесшӗн, чӗнес шухӑшсем те пур. Ҫавӑнпа та, паллах, эпир хаваспах кайнӑ пулӑттӑмӑр хамӑр ӗҫе кӑтартма. Видеоҫыхӑну пулӑшӑвӗпе чӑннипех те тӗнче шайӗнче пулса иртнӗ конференци Чӑваш Республикишӗн, Раҫҫейшӗн, Китайшӑн пӗлтерӗшлӗ ҫыннӑн еткерне ҫӗнӗ ҫӳллӗше ҫӗклерӗ. Каярах уйрӑм кӑсӑкланакансемпе тарӑнрах тӗпчекенсем валли докладсен пуххи тухӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Леонид Петров.